2, 3. Hai gengs, welcome back to our channel. Dan sekarang ini waktunya mama mau ngasih kejutan ke kiddos. Kalau ada adik baby di perutnya mama. Dan ini semua mama bikin boxnya semuanya pokoknya DIY. Biar mama tampilin kalian semua. Jadi ini dia DIY surprise box yang asli mama bikin sendiri dari awal ini. Jadi sebenarnya plan awal itu mama bikin pakai satu kardus aja. Ini tuh kardus bekas kita pindahan kemarin. Dan rupanya pas mama unboxing si balon surprise itu, ternyata balonnya gede banget. Mama pikir tuh balonnya kecil, ternyata besar. Dan belum ditiup aja itu udah kelihatan banget ya nggak akan muat di sini gitu loh. Jadinya mama ambil kardus satu lagi, terus mama tempel begini dong biar dia nyatu dan jadi lebar begini. Kalau ini sih otomatis pasti muat ya balonnya. Dan ini tuh ya karena lockdown, ini satu-satunya kertas kado mama yang masih ada gitu loh. Apalagi kita habis Natalan kan, kertas kado itu banyak yang habis. Rolannya ini sih masih lumayan tebal ya, puji Tuhan cukup. Ini mama keliling. Tuh kalian lihat ini keliling begini cukup banget. Dan di atasnya juga bakalan mama tempel sama kertas kado. Nggak mungkin mama biarin kayak gini kan. Jadi ini niat banget bikin surprise box. Dan dengan ide sendiri ya mama tuh sampai berpikir keras gimana cara nyatuin si dua kardus ini gitu loh. Kalian lihat dong tempel-tempel seperti itu. Dengan keterbatasan yang sangat terbatas, lockdown begini nggak tahu mau kemana. Kertas kado pun ya ada di supermarket yang besar itu. Tapi kan itu juga nggak besar ya geng. Satu rollnya itu cuma 1 meter kalau nggak salah, apa 1,5 meter. Untung aja mama ini masih punya yang begini nih. Yaudah ini mama lanjut bikin boxnya. Semoga berhasil. Oke, jadi ini dia. Atasnya udah mama tutup dengan kertas kado. Tapi ini kita mau makan malam, jadi mama bakal naik ke atas lagi. Hanya saja sepertinya ini juga ntar mama tempel kertas kado ya pas dibuka tuh nggak yang lek pitik gitu. Masih lumayan ada sih, semoga aja cukup. Tadi abang kesini cekidot bentar sama hasil kerjanya mama dan dia bilang, "Hah? Gimana kamu nyatuin 2 kardus?" Ya gini deh, tuh. Not bad lah ya. Dan ini dia balonnya, kalian lihat dong gede banget ini kepalanya. Jadi bakal bikin 2 dong, karena kan ini boy, sementara kita nggak tahu tuh babynya apaan. Jadi ada boy and girl gitu ya. We will see deh. Biji mana ini ntar hasil akhirnya. Iya jadi bikinnya tuh asli ngaco banget. Cuma satu sih tujuannya, yang penting dia tuh berfungsi boxnya ya kan. Tapi trouble-nya adalah satu, karena ini masih lockdown. Jadinya mama nggak dapat balon gas. Gas untuk balon itu atau helium. Terus mama berpikir keras. Gimana caranya supaya pas box itu dibuka, balon itu tetap naik ke atas gitu loh gengs. Jadi ini pokoknya karyanya mama. Yang penting bisa ngasih surprise ke kiddos. Mama super excited nih. Gimana reaksi mereka ntar? Tuh, ini dia boxnya. Nah, kan pakai tali itu kan. Tuh. Jadi balon-balon ini mama kasih air di dalamnya. Terus tuh kalian lihat tuh ada lakban. Itu lakbannya nanti kita copot. Balon ini jatuh dan narik balon-balon yang ada di box ini deh pokoknya. Ini surprise box yang mama bikin. Yang cuplikannya barusan kalian lihat tuh asli kan ngaco banget. Ya wes deh, itu mereka udah pulang. Aku taruh kameranya di tripod deh ya. Tuh mereka udah ribut banget. Mari kita kasih kejutan ke mereka ya. Ini mau buka dulu pintunya. Halo. Udah semuanya? Udah. Kita tutupin dulu boxnya, soalnya mama bilang mereka tunggu di wardrobe dulu. Kiddos!
Stop. Stop, Ma. Augen zu. Oke. Tutup matanya. Oke, sini sama Mama. Sini sama Mama. Lagi. Mana satu lagi? Anak satu lagi mana? Continue. Udah, sini. Tuh, stop, stop, stop. Tunggu, belum boleh dibuka. Satu. Tutup, buka matanya. 1, 2, 3. Bang? Ya. Iya. Iya. Was bedeutet das? Tetap. Sementon. Ikon bui. Apa artinya? Das ist Louis, ganz am Schluss. Kata Zoe itu foto baby Sam, Zoe dan Louis waktu bayi. Ich glaube nicht. Apa artinya? Am Mama ersten. ist schwanger. Warte mal. Du kriegst einen Junge. Nein, baby. Das ist ein Baby. Ja, du kriegst. Ja, Du kriegst auch ein Baby. Geschwisterchen. ja. Schön, oder? Kucing, Schön. kucing. Iya. Kommst du mit zur Kamera? Das wissen wir noch nicht. Wissen wir noch nicht. Schön. Ich bin doch ein Happy Noch ein Geschwister, oder wenn du schon so groß bist, Mensch, dann kannst du das Baby tragen. Gell? Aber wir müssen uns gemeinsam einen Namen dann aussuchen, gell? Ja? Ja, schöner An. Iya, ist ein Baby. Gotcha, Box. Kucing paket. Mama, ihr sagt einmal, ich bin den Artgewinn was geschafft. Ja, danke. Abgeklickt. Baby girl and a baby boy. Gimana? Happy? Ini yang dua bayi gede ada di. Dann werden wir zu 6. Dann werden wir gekriegt. Ja. Achtung, Achtung. Yeay, ini berhasil ininya. Dann werden wir Gut gemacht. Ja, Funktioniert. Und so wie dann bin ich die ganz älteste Schwester von dem Baby. Ja. Ich auch und du ja. Tatarat, tararat, tarat. Tararat, tarat, tarat. Aduh. Terus aku ragu, takut gitu. Mau ngetesnya takut. Tarararat, tatat, tararat. Udah gede banget. Udah berapa bulan dong? Aku udah 16 minggu. Aku sama bintangnya sudah 4 nih. Bentar lagi udah makan dia. Kiddos, Mama mau ngasih lihat kalian gimana baby di perutnya Mama ya. Tunggu ya. Gengs, ini vlog lanjutan kemarin pas kita ngasih kejutan ke mereka ya. Karena mereka belum lihat video si baby. Ya kita lihat bareng-bareng gimana reaksinya mereka ngelihat baby di dalam perut gitu ya. Ready? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Ya, Mama klik. Ja. Yes, yes. Yes. Aber das schaut nicht ganz von der Seite. Der Kopf schaut Duduk tuh. Wow. Mama pipi bau.
Gimana baby? Kelihatan nggak kakinya? Kakinya baby, iya. Iya kakinya kan? Boy or girl? Nggak tahu. So cute. Stupsnase. Hidungnya pesek. Di handa? Kelihatan ke tangannya? Iya. Tangannya gerak-gerak ya? Wah. Gimana itu tuh? Gezicht. Wah, mukanya. Ih. Kocik mau bilang apa? Iya. Iya, iya itu. Mana tangannya? Mana tangannya? Mana tangannya baby? Itu. Kakinya. Ih, di nase. Hidung pesek ya? Wah. Gemas ya? Kucing. So cute, baby. Gemas. Oh, kus. Kadel baby ya. Hidung pesek. Kayak zombie. Iya, pesek. So happy. Happy. Boy or girl? Boy or girl? Boy or girl? Mädchen oder Bub? Junge oder Mädchen? Pipi bist du Junge? Hah? Ich sagte Junge und Pipi sagt ja. Iya. Boy, boy. Boy, kata Kocik baby boy. Boy. I hope it's a baby boy. Iya. Yes. Baby boy, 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 baby. Sweet to the baby. Sweet to the baby. Boy, boy, boy. Mereka masih kepo pengen lihat-lihat. Gak puas-puas ini ngeliat monitor. Ih. Baby boy. Mama doa aku tahu. Baby boy. Katanya Kocik juga ada baby bump. Mana baby bump dia? Cuma mendengar. Louis laugh. Tuf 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 tuf. Baby baby. I love you, baby. I love you, baby. Baby. Coba. Baby, are you a boy or a girl? Second, I'm boy. Ini boy, serius. Feeling abang, feeling Gidos, baby boy. Suka nih. Boy or a girl? Are you boy or girl? Or Yes, boy. or kemana? Sarangi, gengs. Bilang sarangi Kocik. Kocik pengen lihat terus nah. Wah. Kocik nggak berhenti, nggak puas-puas dia ngeliat. Itu dia. Ini yang ini. Tuh. Sarangi. Malam. Bye. Bye. Juga. Dia nggak berhenti ngeliatin babynya di monitor nih si Kocik. Abang Kocik. Itu. Das sind die Hände, Schatz. Ist Herz. Schatz, da ist die Hände, das winkt gerade zu uns. Hallo. Hallo, Baby. Halo baby.
Na Baby dran. Das ist. Hör auf Si mit Kocik Hand. sayang-sayang Hör babynya auf. katanya pakai mouse-nya gitu. Und Dia sayang-sayang das ist das- babynya. Oh gitu ya, sayang-sayang babynya di monitor Und Pak. da ist noch die Hand hier, sehe ich. Thank you. Tuh ini abang yang pegang. Surprise-nya berhasil, sukses surprise. Ya, happy gak? I'm Happy so banget. happy. Happy banget. Semoga mama sama baby sehat-sehat ya. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Bye. Thank you for watching. Ini mana? Berdiri dong, Zoe. Stay off. Bye. Bye-bye. Bye. Oh. Tante. Okay, wir verschwinden wieder. Tante.